Not all pregnancies should lead to marriage. I repeat, not all pregnancies should lead to marriage. Una dey get? This one na wetin dem dey call bitter truth. Many of you may choose to argue with me, no problem. You are entitled to your own opinion. These are my reasons. For example now, you dey into relationship with somebody, you no even dey sure of whether you go marry this person or you no go marry the person. 1 month, 2 months, 3 months, relationship still dey sweet, e still dey shack una. Before you hear say she don take in, you now, oh, I want to protect my family name. Oh, I don't want to spoil my reputation. Oh, I don't want to bring forth a child outside wedlock. You don't want to do this, you don't want to do this. Yet you dey knack for outside without rubber, abi? Marriage and relationship, the difference wey dey inside too much o. You need grace of God to stay inside marriage. You need to unlearn and relearn so many things to dey into marriage. So no be wetin you go just wake up one day say you wan marry. You need to dey fully prepared. I know say no home dey perfect, yes, but e get some kind things wey naturally you go fit avoid. No rush enter marriage. So many people dey in marriage today wey dem dey regret. Dem no dey happy. You go see fresh marriage wey be say couple suppose dey all over each other. Dem no dey get better gbas gbos for inside house. At times, no be really because say money no dey. Na because dem never know their self well. Dem no know whether dem dey compatible to marry, because knacking dey sweet na. You wan privatize your property, you rush, you go marry. No, e dey very wrong. And parents, stop to dey pressure your children. You are of age, go and marry. Dem dey do am to boy, dem dey do am to girl. That one na make anybody dem see, dem rush get belle for the person, dem don enter marriage. Dem come dey say, "As if me, I know say na so marriage be o. I for never enter." My dear, marriage is sweet, and marriage is a union ordained by God, but you got to use your senses when it comes to marriage. No allow that family pressure you. No allow any girl use belle round your neck, say make you come marry. Because most people wey we dey into relationship with, if you see the attitude for marriage, you go shout the, as if me and I for no marry this girl. Most persons in marriage today, they are not happy. That is just the truth.